หันต์ พระภิกษุสามเณรเครือข่ายพระบรมนะครับเนอะ วัดดอยสัพพัญญู มหาทาน วัดเจียงโสม วัดเมืองพวง วัดบ้านเสา วัดเปิดฟ้าป่าอ้อยแม่ริม วัดสันธาตุ วัดพระธาตุเจ้าจงฝางมา และกันนะครับเนอะ ตุ๊หลวงน้อย อาจารย์ประโมทย์บอกว่าหันหน้าวันนี้หนึ่ง แต่ว่าลุงมา ลุงตะวันวันนี้คือลุงขาวเนาะ เออ มันเป็นเหลือง Maṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayaṃ dakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ pokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vā ลูกศิษย์ของอาจารย์ที่มานอนต้องเป็นพระเกียรติ ลูกนั้นบอกว่า โอ้ ไปโคราชไปเสียเที่ยวลูกนั้น ทำให้เป็นระเบียบ โดยเฉพาะมาที่โรงเรียน ต้องให้เป็นระเบียบว่างั้น นะครับ เราเรียน Sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti, sabbaṃ samasīladiṭṭhiṃ tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā. Sahassāni namāmi sirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave.